Sobat Saya, permintaan tabung oksigen baru maupun isi ulang terus meningkat seiring melonjaknya kasus positif COVID-19. Menurut salah satu pedagang tabung oksigen Syamsul yang membuka lapaknya di Jalan Tamin Sukajawa, Tanjung Karang Barat, pembeli rata-rata memesan lewat telepon dari WhatsApp tanpa datang langsung ke lokasi. Pemesanan juga banyak dilakukan keluarga pasien COVID-19 yang sedang menjalankan isolasi mandiri di rumahnya. Tak jarang Samsul menerima telepon langsung dari sang pasien lengkap dengan suara batuk-batuk dan serak. Ia mengaku bimbang lantaran rasa takut untuk mengantarnya langsung, tapi juga tidak tega jika tidak melayani permintaan tersebut. Saat ini pembeli dari mencari tabung ukuran besar karena isolasi di rumah stok 6 hingga 10 tabung untuk satu keluarga. Harga untuk isi oksigen sampai 900.000. Ada pesan 1 jam malam atau berbagai keluhan-keluhan lainnya. Sementara itu, berdasarkan data dari Kantor Wilayah 2 Komisi Pengawasan Persaingan Usaha atau KPPU, tercatat harga tabung oksigen di 5 provinsi yaitu Lampung, Sumatera Selatan, Jambi, Bengkulu, dan Bangka Belitung mengalami kenaikan. Harga tabung oksigen ukuran 1 ml mencapai Rp2 juta per tabung atau naik 3 kali lipat dari harga normal. Untuk itu pemerintah tidak bosan-bosannya untuk selalu mengingatkan pesan Ibu 5M, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan di air mengalir, mengurangi mobilitas, dan menjauhi kerumunan. Salam sehat, sampai jumpa. Dea Anissa melaporkan dari Kota Bandar Lampung.